Tere jälle, töö käib, üks mees annab tinale kuuma. Noh, suur küsimus, tinutan või joodame. No vasta ise ära, ma ei hakka küsima siis. Küsi. Küsi. Magnus on karbid kätte saanud. See on siuke tavaline värk, et te olete eelnevalt näinud, et Magnusel on soov vaadata, mis on kasti sees. Nii et unboxing by Magnus. Karp tuli Speedingust, selles mõttes, et Rootsi ettevõte. Meil on hea meel teatada, et seal on kehtib ka Vampira sooduskood. Saate alla. Kodulehe lingi leiab alt. Ma ei ütlegi palju alla saab, minge vajutage lingi peale, siis tuleb üllatus välja, pop-up, kui te natuke olete hänginud seal kodulehel. Et ma olen sealt juppe tellinud juba ja üks asi viis teiseni ja küsisin ühte teist asja, aga jutu ajamine viis sinna välja, et saime üldse kaubelda koodi enne. Okay. Ja tegelikult nagu sootsamalt tükke ka siis ehituseks niimoodi, et aitäh, et lingi leiab alt. Aga mis siis karbi sees on, Magnus? Mis need on? Need on nende kruustangide need lõuad. Suht hambutu värk on või? Ei no see on paras jagu, vaata, on pehme. Mille jaoks neid vaja on? Üks on siin nende jaoks, et nende kinni hoida. Ja teiseks on veel, kui sa tahad mingid ilu asju teha, et need tugevad kruustangide ääred ei teeks haiget metallilist saad hoida. Pehmeni kinni. Need on mõeldud aanliitmike tegemiseks ja kuna nüüd meil ei tule need tavalised aanliitmikud, vaid tulevad PTFE-ga, mis see tähendab see seda, et vooliku sees on plastmassrüü, mis kannatab, ma ei tea, mitu 200 parri või. Ja see Speeding ongi siis siuke koduleht, kus leiab autole eriti palju tuuningosasid, et saaks ehitada ägedaid asju ja ma arvan Volvo meestele on seal erakordselt swap-kiti ja igasuguseid adaptereid ja asju, et noh, Rootsi ikkagi on Volvode maa. Ja mitte, et me nüüd selle 200 parri vaja oleks, vaid meil on vaja just seda plastikosa, mis siin sees on, kuna Martin autoga oli mure, et etanool sõi lihtsalt selle liikuva osa ära. Kummivooliku pehme osa seest. Jah, et hakkas täitsa lekkima nagu sõel. No etanool on siuke halb asi jah, et ta lagundab kummimaterjali ja eriti siis, kui ta on nagu kaua seal töötanud ja kui ta õhku saab, kui ta on kogu aeg vedeliku sees, siis ta ei ole häda. Aga et vältida siukseid probleeme, et voolik hakkab seespoolt mädandama ja kütusetrass on umbes, siis on kabuum, midagi hakkab sulama kuskilgi. Jah, eriti väga nõme, kui pead hakkama line-upi minema ja pood mootu tööle ja vaatad lihtsalt purskkaev on kahele poole. No see on ka paha jah, et kui kütust kapoti alt purskab. No siin ongi, siis on siin AN-voolikud edasi-tagasi, siis on siin äge motospordi segusiiber, võid sellega lahti võtta. Ja siis Karel on veel tellinud kalleid tükke siin, ägedaid tükke. No et see projekt on siin nii lappasse läinud juba, et siis nii on. Näe, Karl, saad boksi see lahti, teab, mis see on. See mees siin tegeleb juhtutega, ta sai pistikuid kätte, ta teeb injektoreid, näed. 1, 2, 3, 4. Noh, tundub, et kellelgi on vähemalt palju raha või? Oli. Aga ainult üks või? Oli. Ainult üks, jah. Vaene. No siis on aru saada, kuhu raha kadus. Sellepärast ma tellisin ühe, et siia otsa ei saa panna vaata voolikut või seda nagu lõdvikut, et see krae on siin lahja. Selle jaoks on see vahetükk. Sa juba panid ära selle? Selle lao pääs on ei läinud. Ei, see on ka siin kuskil. Siin on näed see vahetükk. Selle jaoks on spetsiaalne vahetükk, mis käib siia külge. Ja selle vahetüki külge saab selle panna. See on nüüd very expensive tõesti klamber, mis ei vaja kinnitamiseks mitte ühtegi töölista alguses. Või noh, kui sa ta külge ära paned, siis sa saadki ta lahti võtta sealt, jah. Niimoodi, vaata. See on võrru. Ja need kannatavad nii palju puusti, et süda läheb pahaks. See minu Bemmi diislile tõid või? Ei toonud. Mul on rohkem puusti kui ja. Tegelikult olekski autol neid vaja 4 tükki, et kõik klambrid oleks nii ägedad ilusad, aga mul ei olnud raha. Ma tegin otsa lahti, et vaata, ei pea seda otsa ära rikkuma siin, keevitama ja möllama. Ja tegelikult saab osta selle lõdviku ülemineku ka samasuguse, aga need tükid maksavad sama palju raha, siis ma mõtlesin, et ma teen lisainvesteeringu ühe selle jaoks, siis te saate teada, mis see päris motospordi maailm on. See on nagu üks kord elus, vaata. Ja ega selle ehitusega ongi siin, et asjad on ikkagi lähevad sinna lappe suunas kogu aeg. Ja Väntvõlli ootame originaali, mis tuleb kuskilki Dubaist vist ja mootoriblokk on veel ikka siin. Tegelikult see pidi juba ammu minema töösse, aga kui Vänta ei ole, siis ei saa seda hoonida ja õiget mõõtu ja nii edasi.
et lubati 15 päeva tarnet, aga 15 päeva on täis juba. Ja nüüd öeldi, et 2 nädala pärast äkki. Nii et delayed. Aga auto külge on veel sattunud väga palju tükke. Magnus üks päev juba keevitas. Mina tellin ilusa tüki, Arteki kolde ja tema hakkab sinna keevitama punni otsa. Kas nii on viisakas jälle teha või? Miks see tellikus punnidega koletis juba? Ei saanud tellida siukest. Ja nüüd paljud üldse vaatavad ja ütlevad, et selle kolgedega küll 1000 hobujõudu ei tee. Vaatan teile sügavalt silma sisse ja ütlen, võib-olla tõesti. Pildi pealt tunduvad asjad ägedamad ja internet räägib siukest lugu, et neid kollet on mitut versiooni, aga väidetavalt see on up to 900 HP-d. See on flow testitud 3D modelleeritud arvutis niimoodi, et see on kõik välja arvutatud, see ei ole kellegi silma järgi tehtud kolle. Ja me vaatasime ja keerutasime seda ka üks päev, siis Magnus arvas ka, et no vahet ei ole, teeme siis testi või oleme skinnipiigid. Viller saab ka Dünost testida, et kas internet valetab või mitte ja siis me anname teile selle arvamuse, et kui see ei tööta, väga lihtne, tuleb teha nullist uus kolle. Et igav ei hakkaks, aga loodame parimat, et selle flantsid, need on nagu ägedate flantsidega ka, need on veebändi flantsidega, me ei taha sinna mingid tihendeid ja 3D flantse ja 4D flantse, vaid me tahame veebände ja sellepärast, et need on kindlad, seal ei käi tihendid ja hästi mugav on paigaldada ja kiire. Ja sinna ütleb, et saab panna 1200 turbo, 1200 heppa turbo võib sinna kolde külde panna. 1400 isegi või? No siis mul tekibki küsimus, et kui ta ei hinga üle 9 soti või tonni välja ei hinga, siis miks sa peaks saama sinna nii suure turbo üldse külge panna? Et see nagu ei ole loogiline. No mis sa leidsid? Meiki või? Olnud saatsid vaseliini sulle. Kes mida sellega määrima hakkab? Ja vaata, mis veel on tulnud siis. Kolle on tulnud hirmsasti suur pirrakas ja siin on kohe juba probleem, et asjad on üksteisele liiga lähedal. Vaatame, mis me selle probleemiga teeme. Pihusti adapterid tulid sealt Speedingust ja AN tuli sealt ja me oleme pannud mootori külge aksessuaarid, et näha, kust mida liikuma hakkab ja juhtmeid on veetud siit. Kuidas juhtme majandusega läheb? No suht hästi on juppe tuli jälle, aga onu, kas ma võin lati nüüd pihta panna? No pane latt pihta siis, aga ära kaugele jooksa. No see on nüüd pool tundi vähemalt minu käes. No jah, eks me saame trassi teha, tee juhtme teha. Ja siis me saame teha trasse, kütusetrasse. Ja salongist on nii palju juhtmetega, et ma sain aru, et on 90% valmis, jah. Et lihtsalt siit armatuuri alt mõned asjad veel on vaja näppida, aga päris hea näeb välja juba. Ja mis see on siin? Miks on nagu vales kohas põhjavalgustus, ma küsiks? See on armatuuri põhjavalgustus. Et kui sa pikali viskad siia niimoodi maha, siis paned lülitis tule põlema, siis näed armatuuri all tööd teha. Lifehack. Muidugi. Tegelikult on seal üleval ülesse siia panime ka selle lae peale. Meeleolu valguse, et vahepeal vaata pimedad etapid on, siis saad kas või korraks panna tule põlema, et siis näed kindaid otsida. Vaadata, kus oled ja pagasnikusse pandi ka. Et tegelikult see on selle eesmärgiga tõesti, kui kiiret vaja midagi remontida on, siis saab vajutada autos nuppu ja sul on pimedal ajal auto valge. No ei matchi asjad või? Matchid lihtsalt tihendid on tuugad hetkel veel, jah? Selle jaoks libesti oligi. Panin. Mis mõõtmine see oli? See kapp on sirge, tahad öelda või? Ei, kindlasti mitte. Ma mõtlesin, kui ta ka kapi peal ka viltu on, siis pole mõtleb mõja proovida, aga ei tundub sirgeks. Adapterblad. Mille jaoks? See on selle mänguasja jaoks siin, mis me eelmine kord näppisime, mida Karel ei filminud jälle kindlasti. Ei filmisin, nüüd filmisin. Seda, et saaks panna selle väikse nuinuka tüki. Kuhu kohta? Sinna.
tähendab siia niimoodi, lärts. 30 milli plantsi. Korralik plants. ma ei tea, me tegime siin kaalulangetust ja mida te teete, jah, te lisate kaalu. See on alumiinne. Aga äkki peaks selle ära lõikama siit ja sinna otse keevitama, otse äkki. See hea mõte, ma arvan. Miks? Sest seda saab alati vahetada, vaata. Tahab suudet kolle ei tööta, tahab kollet vahetada, siis saab kellegi maha müüa. Kolde, jah? Jah. No jaa, aga me teeme juba custom selle siia, sellepärast siia tuleb Audi mappandur ka. Seda saab pühendaks panna. Seda saab pühendaks panna? Jah. No hea küll, ega mul siin sõnaõigust palju ei ole, mulle öeldakse lihtsalt Meil on ainult vabandused. Mulle öeldakse lihtsalt, mida vaja on, mine telli. Jah. Onu tahaks asju saada. No Karl, räägi, kuidas õigesti tehakse keermeid? Trelliga. No nii, Karel on vanakooli vend. Ta on autode seest välja otsinud neid keermepulkasid ja puurinud teinud eluaeg. Või noh, elu jooksul päris mitu korda. Mina teen käsitsi ja vaata noor põlvkond, neil on kogu aeg igale poole kiire. Karl näitab, kuidas seda trelliga tehakse. No pressure. Me filmime ka, vaatate seda ühte pooleks ei lase. Ma augu tegin ette juba. PTS. Ei, palun. Paneme õiget asja. Kas te teen puhtaks ka või panete vana sellega? Vana rasvaga. Mis see õige asi on? Cut and drill või? Cut and drill, MB quality, siis lõikab paremini ja ei lähe kuumaks asjad. Oht väiksem, et trelli pea ära lõhkud, vaata nüüd. Oota rahulikult nüüd. No. Aga kui sa viltu lased, sul hakkas need ringi käima sellist. No, ei jätta midagi. Pane ilusti kinni. Ja panid meelega selle nii. Kaua sa ühte tegid? No sama kaua. Sama kaua. Rahulikult keerasin. Vaata, ma panen ka keeran. No pane sama kaua. See läks minut. Natuke alla. Ja kindlasti saab veel kuidagi kolmandat versiooni ka teha ja neljandat. No nüüd peidab pea ära ennast sinna sisse või? Nüüd peidab pea ennast ära ja siis, kui siit kandid maha tulevad, siis ei saa keegi kätte seda mutud poltsava. Siis on 7 milli materjali ka veel. See peaks olema küll veel. On jah. No väga, tee üle, et siis ise. Sul tuleb nii hästi välja see, et... Davai. Vaata nullini teile paika vahel. Kui nagu... Kui palju puur vastu käib, sa võid nullist. On null. On sama. See on tehnoloogia, kus mees näitab millimeetrit palju sügavale puurisid. Meil on vaja süvend siia. Paar segu täpselt. Siis jääb siia enam-vähem. Kui ega teeme kõik tasa, siis on nagu factory spec, siis läheb kergemaks. No, mis seal enam puuru? Kui aga siit oleks ka, siis saab seda lühemat polti kasutada. Jah, kui siit peaks ka nagu liha lihvima ja siit igalt poolt veel. Ei või? Tere lapsed, täna me oleme tulnud siia, et õppida, mis on tahvli peal kirjas. A, B võrdub turvalisus. See pulk on garantii. Kasko. Ma olen näinud ja vaadanud neid 2JZ videosid nüüd, ma arvan, juba 100 tunde, kes kõik ehitavad ja teevad ja kogun sealt nippe ja panen need reaalselt Exceli tabelisse kirja, et ma ära ei unusta, mis on kõik tüüpvead. Ja mida ma olen näinud, mida inimesed teevad nende hinnakollektoritega, on veel see, et nad panevadki siit tugevdust pulga läbi. Ehk teevad siia tala. All on auk, üleval on auk. Lõikame pikkuseks, Magnus paneb siit. Ja siis on see pulk siia. Tuleb sisse. Ja mis see teeb? Kuna koldel on nii palju seda pinda siin, siis see uskumatu, aga see 2 paari puusti hakkab seda metalli põhimõtteliselt niimoodi väntsutama, ta läheb hakkab tegema ja vaakum puust ja siis need kolded hakkavad siit mõranema igalt poolt keevitustest ja see on halb. Siis me panemegi talle tala siia toeks sisse
ideaalis osad panevad 2, nagu panevad siia ja siia ja siia, ma olen 3 ka näinud, aga tavaliselt 2 ja 1 siia. Aga me paneme 1 siis, ma ei tea, äkki siis sellest piisab. Äkki ei olegi probleem, äkki kunagi tehti koldeid õhemast materjalist, äkki tehti kunagi 1,5, see tundub, et on 2. Ja äkki siis oli probleem, äkki need täiustasid ära selle, aga ma ei tea seda. Ja põhjendab, mida mina näinud olen, on see, et keevitused on kehvad, siin on just okei keevitus, aga väga tihti nendel päris hiinade odavate kolletel on see kämmu keevitus, mis on peenike riva pandud. No siin on ju okei tundub. Siin tundub, et seest vaadata seal läbi ka näinud, vaata trompetid seest. Päris Hiina kollektori kohta ägedad trompetid on sees. Et kütuse trass jooksis enne meil siit poolt, jookseb see 350 zetil stokist. Selle jaoks on siin sügavam kanal ja kinnituspooled kõik, on ju. Et V6 on mõlemal pool sul kuum pool, siis ei ole vahet. Aga kuna 200 zetil on nüüd paremal pool kõik kuum, siis me ei taha sealt downpipe'i lähedalt kütusetorusid vedada ja see ei ole üldse soovitav teha, kui teil on valida, et kell on nagu ridamootor, üks on külm pool, teine soe pool. Sellisel juhul tuleb vedada kõik trass uuesti ja nagu me rääkisime, siis meil on nüüd seekord teisest sellest PTF-ist need voolikud. Tagasivool on AN6 ja pealevool on siis AN8 ja üldse me räägime AN. Magnus on see Kuldvillaku mängu vaadanud ja ta teab vastust. Mis tähendab AN liitmik 500? 500, see on USA sõjaväe standard Army Navy, et oleks riigil ühtemoodi, et sellepärast tehti see eraldi liitmik. Army Navy, ma kuulen esimest korda seda, Magnus üks õhtu rääkis, ma ütlesin, mis asja? Aga mis see ühtlane on, ma ei saa aru, mis see tähendab? Ja see ongi spetsiaalne enda jaoks tehtud. Ehk siis, et sõjaväel ja mereväel oleks sama standard? No üldse USA sõjaväel oleks see sama standard igal pool, et kui sa tahad seda tüüpi tellida, et siis sul tuleb üks tükk, mitte et sa pea ja autode jaoks eraldi kandma mingid miljonit erinevat keeret ja asja. Üks standard ja tänapäeval kõik racing mehed kasutavad seda sama standardit. Kes selle reisingusse viis? Ma arvan, et samal sõjaväelased, kes tulid lihtsalt vaatad, kuna see on päris hea lükk. Ja kui on Army, Navy ja USA, siis see tähendab mõni. See karbitäis ma ei valeta, kui ma ütlen, et see maksab 2-3 sotti. Rahulikult, jah. Seda nalja me oleme teinud. See tükk ainuüksi, kui sa võtad kätte 30 eurot, 10 või palju see on siis? 50 eurine. 50-60 eurot on see tükk. Ja nüüd ongi, neid on veel 2 sorti. Et ma ei tea, rahvast te võite kommenteerida ka, kui detailseks me selle ehitusega peaks minema. Näiteks nendest AN Army liitmitest saaks täiesti eraldi episoodi tegelikult teha. Kuidas neid teha, mis vahet neil teha, palju neid erinevaid versioone on. Sellepärast siin on ka, et jah, nad on veel eri värvi, aga üks on PTF voolikule, te saate aru selle krae järgi, ja teine on tavalisele kummivoolikule, siin ei ole seda kraed. Ja kui me keerame need otsad ära nüüd, et kas me peaks hakkama detailselt kõike rääkima lahti, et saaks auto episood, 100 episoodi ehitusest. Et kui me need kraed ära võtame, siis ühel sa lükkad kummivooliku otsa siia ja fikseerid sellega ära selle kübaraga. Siin on eraldi tükk veel vahel, mis läheb sinna PTF vooliku sisse ja siis see tähendab sinna kraesse ja siis sa lükkad selle vooliku sisse ja siis sellega fikseerid selle. Ja siis need on, näete, 2 kohast eraldi swivelit veel keeratavad, vaata. Et sa saad reguleerida seda, et voolik jääks krõmpsu siis. High-tech ja high-tech maksab raha või siis saab vanat moodi vedada nagu tavalise kummivoolikuga. Vaata, ma näitan, kuidas see tavaversioon on. Kütusetrassi kunagi niimoodi teha ei tohi muidugi, võtadki selle, kus voolik käib siia peale, tavaline see aiavooliku värk ja siis paned kruviklambri sinna ja tõmbad selle vooliku kinnina. Ei jää väga ilus. Ja peaks koju kaasa võtma, see Marile viima või? Illasõrmus või? See on see automeeste naiste ilmasõrmus. Näitama, et see maksab hästi palju raha. Ma arvan, et Mari automeestel pole missuguse illasõrmus on peas, et oleks. Mis sa ise irvitad, et sul kodus ei oodata või? Oodatakse küll. Ta on võin sulle kanda või? Ma võin lainata. Magus, ma olen selle sulle. Saab ise küll. Ise mind ka itsitab seal üleval. Oota, viskan sulle ka sõrmuseid sinna kabalagu. Mul on 10 aastat aega enne, kui nii palju pressitakse nagu sulle. Ja siit lähme teiste teemade juurde.
Karp, ma lõikan need juhtmed läbi, mis sa tegid. Sinu auto ei tööta mõne? No, peagi töötab. Ma töötan vastu, et see õigeks ajaks valmis ei jõua. Nii, vale voolik. Siin on nüüd keevitatud, lõigatud, mõõdetud, ei ole joodetud, kleepsutatud, pressitud. Ma ei tea, mida kõike tehtud, et mida läheb ühe auto ehituse juures vaja teha. Karl on lõpetanud oma meisterteosed, siis te näete, et tegemist ei ole ikkagi mingi amatööriga, vaid on ise õppinud professionaalne elektrik. Ta on amatööri ja sellest junga staatusest välja kasvanud. Näitad on nägu, vaata, ta on ise õnnelik. Ei ole ikka junga. Et ta on vaadanud ka YouTube'i videosid, kuidas juhtmestikku teha, näete, siin on pandud injector 1.2, ignition 1.2, kõik on ära leibeldatud inglise keeles ka veel. Niimoodi, et kunagi, kui ostab ära selle auto Araabia šeik miljonite eest, siis nad teavad inglis keeles, mis juhe midagi teeb. Nii, Magnus on keevitanud siin kuuleri torusid paika. Ja ta on kuuleri enam tõstnud paika, kuidas see välja hakkab nägema. Ja siis on ta keevitanud sinna veetoru veel alla, sinna sisse laske alla. Karel on siis teinud siin kütusesüsteemi AN-PTF liitmikke ja kütusetrass on valmis, seda on vaja natuke kohendada, see on ka siuke päris hea ettevõtmine. Ja asjad nagu liiguvad, aga ma ei saa aru, kuhu me kiirustame, meil nagu kiiret tegelikult ei ole otseselt mitte kuhugi. Ja tegelikult on veel siin tehtud asju. Nii, lähme sinna tihvrite poole. Tihvrite maailmas meil on siuksed lood siis, et ma sebisin veel ühe 3.7 tihvri. Võtsime Lifehacki FX Infinityl, see 35 ja tegelikult on veel mudeleid. On samasugune tihver, aga see flants on teine. Ja tihver on kinni keevitatud ja siia on pandud polupuksid. Nüüd on see tihver vaja alla panna ja siis me saame hakata mõõtma kardaani. Kardaan on tegelikult siin maas ka. Tegelikult on hirmus kahju, et ei saa kasutada seda karbon kardaani. Ja nüüd ongi see, et me peame tegema custom kardaani. Ma ei hakka karbonist seda ostma, see on hirmus kallis. Minu teada Eestis keegi ei tee neid karbonist. Võib-olla Laasar suudaks valmis inseneerida teha, aga see oli ka kulukas. Nii et lihtsam on meil see originaal kardaan ära lõhkuda, et siit otsad saada need liigendid, need on metallist. Ma vaatasin, palju need eraldi maksavad. Need maksavad rohkem, kui osta kasutatud osana see kardaan. Ja neid karbonist kardaane leiab. Need tulid tehasest 350 Z, 370 Z ja RX8 on ka siuke kardaan. Nii et me peame selle ära lõhkuma, et saada siit otsad ja see on odavam lahendus. Ja me täna teeme siukse häki, et me lõikame ühe otsa ära ja teeme ta parajalt pikkusesse ja paneme auto alla, et Magnus saaks hakata summutit voolima, et siis on nagu referents olemas, kuhu see kardaan jääb. Ja siis me tellime õige metallist kardaani või kes teab mille. Ja siin nüüd veel rääkides, mida me ei ole siin avalikustanud saladust autoehituse juures, lähme ühte kohta, ma näitan teile midagi. Ma olen teinud massive investeeringu ja ma ostsin köögikaalu 10 euroga. Vaadake seda venda seal. See vend on kadunud, jah. Kui keegi on näinud teda kuskilgi, andke teada, kus te näinud olete. Väike vihje. Ja see kaalub kuni 10 kilo. Tavaliselt need kaaluvad mingi 5 kilo ainult. See on 10 kilone. See on jõhker pomm. Kus lähed selle kardaaniga? Tule siia. Meil on vaja kardaan ära kaaluda. Palju see kaalub? No. 8. Ütleme, et 8 kilo ümmarguselt. No pigem 8, jah. Sa pead näpuga kinni hoidma. Dokumenteeritud, jätke meelde. Aga miks ma selle kaalu ostsin? Selle
räägime ja kaalume selle looga ära siis. Autode küljes on näiteks väga palju erinevaid pidurikolmikuid. Nissan tehasest tuleb näiteks siukse klotsiga. Okei, siin on veel otsad küljes, me saame natuke vale referentsi. Aga 116 grammi. Nii, siis on olemas siuke kolmik. 83 grammi. Nii, siis üldlevinud on siuksed 78 grammi, vaata, te näete, grammid lähevad järjest väiksemaks. Nii, see on kõige levinud, mida igalt poolt leiab. 40. Nii, aga vaadake nüüd, kui te olete võidusõidu maailmas ja teil raha on, et osta kergeid tükke, siis 11 grammi. Ja neid läheb autole 5 tükki. Kordades ikkagi väikselt. Ehk põhimõtteliselt sa piduri kolmikute pealt nii 11 ja 40 sa võid juba säästa 250-300 grammi. See tundub nagu, mis asi see on, aga mõelge nüüd, see on üks asi. Nii, meil olid radika kinnitused, mustad metallist lihtsalt lambi mingisugused kronkud. Karl lasi töö juures välja popimad alumiiniumist. Vaadake nüüd seda. 39 grammi versus 13 grammi. Ja neid on 2 tükki. Nii, mis meil on peaaegu pool kilo koos. Ma olen toon ühed detailid veel. Magic, meil on käes kapoti hing. Vaata, mis sellega tehtud. Sellest on tehtud Sveitsi juust. Nii, ja see kaalub nüüd 370. Siit tuli 120 grammi alla. Ehk korda 2. Ja näete, väikeste detailide pealt tegelikult juba peaaegu kilo võitu. Nii et Karel ei peagi dieedile minema, võib-olla. Noh. Oota, see ei pidanud sõitma ju nii. Aga ma ei sõida, ja nagu nii sõida ka ju, ma ei peagi dieedile minema, ma ei sõida, me teeme lihtsalt kerge auto. Igaks juhuks äkki kunagi läheb vaja. Niimoodi, et see kaal tegelikult on saatanast siin. Ja näiteks ma toon veel ühe näite. Kui te kasutate Banjo Bolte, näiteks igal pool süsteemis, siis palun 45 grammi ja kui me paneme ühe AN liitmiku nüüd siia 31 grammi. Iga gramm loeb. Ja Karl annab mulle siit veel klamber. Ja aga Banjol on veel tegelikult ümber ka see nagu... No see krae ka jah, mida surutakse kokku ehk mul ei ole seda näidata siin. Ehk tegelikult saab täiesti nagu debiilikuks kätte minna nende asjadega. Meil olid veetorud ja kõik klambri kinnitused olid nendega. Nii. 18 tavaliselt läks neid toru kinnituseks 2 tükki. Ehk siis 36 versus kui sa ostad siukse kalli asja 10. Ja teate, kui raskeks oma elu on teinud või? Nii palju raha läheb ja nii palju mõttetööd on ja nii palju kaalumist on. Ärge prille kasutage ja kindaid ega midagi, lihtsalt lõigake. Terve selle maa siis. No ma ei tea. See võtta. Tead palju maksab? Ei tea. Õnneks ei tea. 100 eurot. Noh, mingid ennad USAs praegu vaatavad. Mida need eurooplased teevad? Need on peast täitsa soodad ju. Proovi. Mul hästi läks katki. Seda poolt proovi ka. Aga see on ikkagi press fititud, vaata, tal on see nii-öelda nuut. Nuut on jah. Raske on see. See on nuut risk. See ise ei kaalu midagi. See kaalub pool kardaani. Noh, kardaani kaalub midagi. Teate, mis siin on? Siin on see ots kaalubki. Siin on Aarete saare kiri sees. Nii. Noh. Ole vaid tegelikult siuke üllatus või? Mis siin on? Kuidas need jaapanlased oskavad eesti keelt ja vaata, mis kaardid nad siia joonistavad. Palju edu, Tallinn, Saar. Hiiumaad ei ole jälle, mingi jama on ju. Oota, aga selle järgi võtaks, et Aare on Põlvas umbes. Või Tartus. Või Tartus, jah. Väga huvitav. Omal ajal 1986. aastal oli Eesti siis siukse kujuga. Nagu te näete, et kuna see kardaan valmistati, et me oleme saanud siit reliikia kätte. Niimoodi, et selle papüüruse me loosime üks live välja. Kirjaviga nägite või? Edu otsmisel. Wintersi jaoks raha ei ole, siis tuleb hakkama saada nende asjadega. Winters maksab palju, 10 kilo või umbes. Et teha bracketid
Winters osta, hammakaid osta, jälle custom kardaan, jälle üks Aarete Saar. See ei mahu kuidagimoodi budgetisse, sellepärast et te näete juba, kui lappesti kõik läinud on. Nii et need on ennast tõestanud ja neid on mitu tükki ülekandeid niimoodi, et saame hakkama. Pööret tuleb ju nii maialt, et pole vaja diffreid vahetadagi. Ui, kurat. Taga ots lõikake auku ära, siis ta juba... No me tööde juhataja on ka olemas. Ma ka aitan käega siit. No nii. 5 minutes later. Oleme tulnud siia raskekaalu meistrivõistlustele diffri vahetuses. Kuidas läheb? Päris hästi läheb. Still 5 minutes later. Mis kaalu hoiate hetkel? Mis kaalu? Kaalu ei ole. Kui kalju, mis ülekandega tegemist on? Ma pakuks peast umbes 3-7, no. On või? Kaalu järgi. Nii kinni pand selline. Kas teil abi vaja? Tunde järgi, noh. Tunde järgi, vaata see. Siit saab ära lõigata siin. Järgmine pikka joont tee lühikene. Järgmine tükk, mille saab laivis välja loosida. Need mõlemad otsad on 80% sellest kardaanist. Kui me kunagi mõlemad otsad ära võtame, siis ma panen selle kaalu siia ja siis ma panen palju see toru pikkus kaalub üldse. See kaalub mitte midagi. See on kindlasti. Saeg. Saega. Siis ei ole seda kuradi, seda ei tee tossu. Say no more. Olete võtta õigest tähendus ka sisse ikka. Iga töö jaoks on õige tööriist. Lihtsalt ei tasu väikeste asjadega jamada, kui on suured olemas. Nii, aga tegelikult mul oli mõte juba. Kui nagu teha ikkagi asju nagu hästi ja soodsalt ja tahaks seda carbon kardaani kasutada, siis mul on mõte. MB Quality 2-komponentne liim ja choke. Nii. Paneme selle liim. No see on, kutsutakse joindiks või choke'iks või mis asi see on nagu? Joink. Inglis keeles, mitte see joint, mida te nagu... Vahet ei ole. Et sa paned selle liimi täis, pressime selle siia sisse, vaata, kui hästi see läheb juba. Jah, paneme liimi täis, pressime selle nali naljaks, aga see töötab. Ja paneks kurvikambriga veel pinge peale. Kurat, ma arvan, et see töötab. Nii, ma teen siin challenge'i. 3000 laiki sellele videole. Ja me lõhume ühe kardaani veel ära ja teeme selle lahenduse, nagu ma rääkisin. Ja ma panen selle mustale Nissanile alla ja teeme koha peal klatškikke, vaatame, kas töötab või mitte. Ja kui musta Nissani peal üle elab, siis paneme Pro auto alla ja proovime driftida 18 tollise rehviga. Oota, kuidas seda musta Nissani alla paned? Pead mingi spaceri tegemis või? Jaa, ei saa. 370 alla saaks teha, seal on lühem kardaan. No vahet ei ole, pange like, me teeme ära selle. Me näitame, kui tugev on 2-komponenti liim ja üks Norma kruviklamber. Vaata, kui see vajas juttu ikka saada täna. Või teeks juba õige lahe. Ei, seda me juba kasutada ei saa. Kopad teisest otsa ja läheb. Too aambrit. See oleks päris pull reis. Jaa, aga see võib töötada. Ma arvan, et see töötab. Sest ta... See tugevus, aga okei. Oot, pa liimi ka? Ei, no veel on seda vaja kasutada. Teeme ühe prototüüp kardaani veel. No ütlete veel ühevast lõikuma, et oleks otsa ainult otsa saada. Kas see osa mitte kitsamaks ei läinud mingi aeg? Aga ma arvan, et ega nad tehases teevad neid samamoodi, nagu me teeme. Jah, aga minge pange hüdropressi alla siis juba. Ma just mõtlesin sama. Ei saa pressida. Saab ikka vastu põrandat. No vaata, kas alla ei lähe ju. Läheb ikka. Koputa lihtsalt, löö vastu maad nagu, oota keskelt kinni ja... Okei, sa teed haiget sellele jälle. Võib-olla teed seda haiget, ma ei tea. Ma proovi. Läheb. Põrandas auk. Läks. Käis kui õige hääl. Ei lähe jah. Keegi märkis täpselt. Kellel kardaane vaja teha on kontakt@vampiro.com. Lõõvad. Karels Kardan Shop.
garantii 2 päeva. Noh, Tim! Davai, kuule, kas juhtmest ikka valmis, paneme käima see pilli. Burnout. Oota, kus Boltit on? Nii. Oota. Nõks käis ära, ma ei tea, kus Boltid on. Selleks sõita küll juba natuke. Rahulikult. Järgmine asi, prooviks neid, kui Bolt ei kasuta. Paneks ainult niimoodi. Kaua kestab? Kaugele ei jõua. See vastu paaki hakkab käima, paak on vaja teise koha peale panna. Selliste uudistega siit kardaanimaailmast lõpetamegi. Ma arvan, et oli väga sisutihe episood. Ärge unustage siis like panna, et me hakkaks seda kardaani testima, ise tehtud versiooni. Ja siis pange subscribe, et uusi videosid maha ei maga ja kui te tahate neid esimesena näha, siis panne see kelluke ka sisse. Siis teil tuleb teavitus. Niimoodi, et meie otsime Bolte ja paneme selle kardaani alla, et Magnus saaks hakata siis ettevalmistusi tegema 4-tolliseks summutiks. Nii et davai, tšau!